Ша кхо-диъ де хьалха интернет чохь дон, министр Ахьмадин яхьа яйтара ас, нускал дон, тойгахь охьа а доьжна делла, Москва дара, мичахь дара дон? Москва дон, прям свадьба йолуш дон, невеста дон, охьа а доьжна делла, цхьаммо хӀума дуьйцуш дац-кх. И охьа а вежийла, цхьа а правозащитникаш бац, ООН яц дон, цхьа а дегӀ дон, и хӀунда делла бохуш стаг вац дон. А вай долчохь зуда елла, хӀара дуьне тӀехь гӀеттина дон. И вопрос решить хьовса деза, тӀаьхьадовла деза, и йитта вай экспертизаш хилча, массо а свидетельш хилча, массо а хилчий дон. ХӀан-хӀа, и илла-билла и йийна хуьлуьйтуш дон. Ас аьллера Ахьмаде, хӀара дон, зуда дон, охьакхетта нускал делла церан дон. Цхьа а араволуш стаг ма вац, цхьа а дон, ООН яц дон, тӀаккха дон, вай хӀу йисана, правозащитникаш бац арабовлуш дон. Хьажахьа дон, вопрос поднять дай дон, хьовса деза дон цара. Хьанна цара отравили йора дон, дӀахьош дон, йийна те цара и дац дон. Сом обеспокоенный ву дац дон, почему не беспокоится правозащитник дон? Умерла невеста дон, прямо дон, свадьбе дон. Я считаю, дон, её отравили дац дон. Надо этот вопрос поднять дон. На весь мир надо дон озвучить дон и кричать дон, хьалюла дац дон. Ну вот то же самое дон. Дукха вай долуш дуьйцуш деш дон. Любой момент хьалаьцчи, любой момент хьалаьцчи, вайх даьлла долуш долу хӀума дон. Цхьа а ма дон. Ӏожалла бохур ю ала мегаш дац, дов даьлча мийра тоха мегаш бац дон, вистхила йиш яц, цхьа а ма хила йиш яц, а хьайн къоман яа эса а эцна дон, яа мала яла йиш яц. Ва вон, а хьайн къоман дон, оьшшун скорый эца йиш яц, маска эца йиш яц, каска эца йиш яц, хӀунда цхьа а хӀума дон, наоборот, дика болх беш хилча дон, цхьаьнгге ма бохуш доцуш, иза дика дац дон, правозащитник хилча дон, муха дахь дон, решает проблему дац кхин, цхьа а ма дон, нахе ма дуьйцуш доцуш дон, а наоборот дон, вайн дон, дика болх беш бу аьлла дон, премеш яла йиш яц дац дон. ХӀан-хӀа, Нохчийчохь иштта ма хила. ХӀинца хӀара дон, вай та ешиг хьуна дон, ала хӀума карор ду шуна сан. Уже бохуш ду. Дуй? Руинированный ша мер Ӏаддун ца йитар боху, иштта история, иштта массо а метто Пальмирехь, кхечухьа Ӏаддуьтуш ма ю боху, Ӏаддун ца йитар. Вай боху ца, шуьга хаттам хеза, гӀала хир яцар тойина. Вай уже хӀара ма тае, бах дон. Вай цхьа куц гал ца доккхуш, хӀокхунна истори бахаш, массо а дон, Грузи йолу, массо а метте йолу, кега а еш дон, мел долу хӀума, шен тӀулг болуш болу тӀулг цуьнан хьала а орчу дон, хӀара Ӏаьнна дӀаяьлла йолчуьра хӀара юха меттахӀоттийна дон, шен хуьлу куц гал ца доккхуш, хӀара нисъеш хилча, хӀинца хӀара ма е бах дон, Ӏана а Ӏаний дон, дӀа, цхьа а хӀума гуш йолуш, просто Ӏана а Ӏаний дон, просто мусор йолуш охьайоккху йита боху, ух даьлла де дац дон. Иза а дон, суна аьлла, уже эр ду аьлла дагам дийна, суна дац дон. Хьалха веанча хьа дац бархӀ дон. Вай дон, ю восстановить йича дон, цара хӀара дуьйцур ду аьлла дагам дийна, суна дац дон. Иштта дон, бала бу-кх церан вай дон. Вай гӀала таийча нах мел дийцар вайн дац дон. О, дуьнен мел хьан иштта тайна яций, вуьшта тайна яций, тӀехулара тайна, бухалара ца тайна, кӀелара ца тайна, дон, тӀехулара тайна бохуш дон. Лаьтта бухахь вай оццул дукха болх бинчу нах дон, вай иза нийса ца бина бохуш. Бина бац и бохуш. Подъезд тацийна, подъезд тайна. Ас боху дуьнен ала ца олуш дон, нет бы дон, содействие принимать дон, и тае шен бала буш хилча дон. Иза хьал даим вайга лаьтта долуш, цундела дон, вай дон, хӀара тайна ца Ӏаш, вай доьзалш тӀехь дон, вай дай баьхна меттигаш хьала а балош, тӀаккха истори йовзачаьрга дон, истори йийца а йийцуьйтуш, ша мила ву, ша стенгара ву хоуьйтуш, вай белхаш бан беза.